Ша долу адам галдолуш хуьлуш ду, боху пайхамар. Амма оцу галбовлуш болчарна юкъахьа нийса берш, гӀолехь берш, диканаш уьш ша галваьлла хаа а хиъна, ша галваьллий нисбеллаш бу. Тоба а дина, дохкох а бевлла нисбеллаш бу уьш, боху. И бохург ду, гал ца волуш схьа а вац, и адам галдаккхур ма ду ша, цӀена хьалайш боцуш, ша берш галбовр ма бу ша аьлла, АллахӀан дош делла, арадаьлла иблис ду шен эскарец. Цундела гал ца волуш схьа а вац шуна. Галваьлча ша нисвала хаьа хиъчхьана адаман. Тоба бохуш долчу хӀуманна нагахь санна и ахь дина долуш долу къа хьуний, АллахӀан юкъахь далахь, кхечу адамийн хьакъах хьакхалуш доцуш и къа далахьа, цунна кхоъ бехкам бу АллахӀо хьуна гечдан. АллахӀо хьан къиношна гечдан кхо бехкам бу, оцу кхаа бехкамах хьалхарниг айхьа деш долуш долу къа сацо дезаш ду ахь. Хьо цхьа къа деш валахь, и къа сацо дезаш ду ахь АллахӀо хьуна гечдан. ШозлагӀа бехкам и къа айхьа дарна АллахӀега хьайна гечдар деш дохковала везаш ву хьо. Я АллахӀ, дохковаьлла-кх со айса и леладарна аьлла, дохковала везаш ву хьо даггара, АллахӀе гечдар доьхуш. КхозлагӀа бехкам кхин и санна къа сайгара долуьйтур ма дац ас аьлла ойланна тӀехь хила везаш ву хьо чӀагӀвелла. Иштта ойла хила езаш ю хьан. И кхо бехкам ахь ларбахь, АллахӀо хьуна гечдеш ду. Масалан, хӀинца и адамах хьакхалуш доцуш, АллахӀаний хьуний юкъахь долуш долу къа аьлча, вай цхьа масал далур ду цунна. Сигерка узуш долу адам, масалан. Сигерка озар къа ду. Къа ду иза, хӀунда аьлча и сигерка озаро хьан дегӀана деш зе ду. Оцу сигерка озаро адама волуьйтуш волу цамгар а кхетийти, волуьйту, тӀаккха ша-ша вийнарг хуьлу иза, ша-шен дегӀана зулам деш, зе деш ву иза. А вай сийсара ма-аллара, пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ла дарара ва ла дирар». Ша шена зе дар дац бусулба стаг. То есть йиш яц боху маьӀна ду иза. «Ва ла дирар», я нахана шегара зе далийтар дац. Цундела сигерка озарехь иза а ду, важа а ду. Ша шена зе деш ву иза, нахана оцу хьожанца а зе деш ву иза, и ша узу заманчохь, и кӀур беттачу заманчохь уллехь верг цомгуш хуьлуьйтуш ву иза. Вай ала гӀертарг хӀун ду? Сигерка узуш волуш волу стаг тоба деш хилча муха дан дезаш ду? Уггар хьалха и къа сацо дезаш ду, сигерка сацо езаш ю цо. И хьалхара ду. ШолгӀа, я АллахӀ, хӀинццалц и сигерка эзарна дохковаьлла хьуна со, гечде ахь суна аьлла, АллахӀега даггара гечдар деха дезаш ду цо. КхозлагӀа бехкам Дала цунна и сигерка къа гечдан. Я АллахӀ, хӀинцачул тӀаьхьа кхин цкъа а сайгара и къа долуьйтур ма дац ас аьлла, ойланна тӀехь чӀагӀвелла хила везаш ву иза. И кхо бехкам цо ларбахь, мел еха заманчохь цо сигерка ийзинехь, АллахӀо гечдеш ду цунна. Даггара цунна и хилчахьана, и тоба. Бакъ ду, нагахь санна сигерка узуш волчу стага иштта ойла хилахь: мархий баттана сацадо ас, мархий баттана тоба де ас. ХӀан, иштта деш дац тоба. Мархий баттахь ас сигерка Ӏадъюьту бохуш волчу стага тоба кхочуш дац, и къа сацийна хуьлуш вац иза, временно бен. Делегара, даггара шегара и даьлла аьлла дохковаьлла а вац иза, мархий бутт дӀабаьлча кхидӀа вузагӀаьлча ма ву иза. КхозлагӀа бехкам кхин и санна къа ас сайгара долуьйтур ма дац аьлла ойла яц цунна, и нигат дац цунна. Мархий бутт дӀабаьлча, йогӀу кхидӀа шен болх бан гӀерташ ву иза. Цундела тоба бохуш долчу хӀуманна и кхо бехкам бу, нагахь санна и хьуний АллахӀан юкъахь и къа далахь. И къа кхечу адамийн хьакъах хьакхалуш далахь, тӀаккха и уже хала хуьлуш ду, хӀунда АллахӀо шен хьакъ гечдо шен лайна. Даггара дохковаьлла и кхо бехкам цо ларбича. Амма нехан хьакъ, масалан, нехан хӀума лачкъийна ахь, я нехан сий тӀе кхойдина ахь, я тоьхна ахь царна бехк боцуш, я гӀийбат дина ахь, я буьхтан дина ахь, уже АллахӀан къадарал совнах нехан хьакъ ду ахь хьо хьакхалуш. И хала ду. А вай дегнаш вай дита ма ца дуьту, хьанех къинтӀера вала ас, гӀийбат динера хьуна, я буьхтан динера хьуна, я тоьхнера хьуна, я лачкъийнера хьуна. Цундела и кхо бехкам бу, и санна долуш долу къана юкъахь хила безаш, хьалхаро хьахийна волу кхо. Оцу тӀекхечу кхин цхьа бехкам бу, и стаг я къинтӀера ваккха везаш ву ахь, я цуьнан хьакъ духадерзо дезаш ду ахь.